ជំរាបសួរសិស្សទាំងអស់គ្នានេះជាវគ្គទី5នៃការរៀនភាសាខ្មែរ Okay, so this is more of introduction and useful expressions or short phrases. Learning Khmer the easy way, quick and easy. All right, let's get started. មកជួបខ្ញុំមកជួបខ្ញុំ Come to see me. តើខ្ញុំសុំអាសយដ្ឋានរបស់អ្នកបានទេតើខ្ញុំសុំអាសយដ្ឋានរបស់អ្នកបានទេ May I have your address តើ is a question word ខ្ញុំ for I some is you asking for something right អាសយដ្ឋាន address របស់អ្នក your address អាសយដ្ឋានរបស់អ្នក your អ្នក is you បានទេ it's an ending question word តើខ្ញុំសូមអាសយដ្ឋានរបស់អ្នកបានទេ May I have your address តើខ្ញុំសូមលេខទូរស័ព្ទរបស់អ្នកបានទេលេខទូរស័ព្ទ telephone number លេខទូរស័ព្ទរបស់អ្នក your telephone number តើខ្ញុំសូមលេខទូរស័ព្ទរបស់អ្នកបានទេ May I have your telephone number Oops, there's an error right here so anyway next យើងកំពុងធ្វើដំណើរទៅប្រទេសកម្ពុជាយើង we កំពុងធ្វើដំណើរ traveling ទៅប្រទេសកម្ពុជាទៅ is to ប្រទេសកម្ពុជា is Cambodia យើងកំពុងធ្វើដំណើរទៅប្រទេសកម្ពុជា we are traveling to Cambodia ខ្ញុំនិយាយខ្មែរបន្តិច or ខ្ញុំនិយាយខ្មែរបានតិចតិច okay ខ្ញុំនិយាយខ្មែរបន្តិចខ្ញុំនិយាយខ្មែរបានតិចតិច is the same way I speak Khmer a little bit សូមនិយាយយឺតជាងនេះសូមនិយាយយឺតជាងនេះសូម is that please និយាយ is to speak យឺត is slower than please speak more slowly យឺតជាងនេះបានន័យថាសូមនិយាយយឺតជាងនេះ please speak more slowly ខ្ញុំបានទុកកាបូបរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងឡានខ្ញុំបានទុកកាបូបរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងឡានខ្ញុំ for I បានទុកកាបូបរបស់ខ្ញុំ left កាបូប is a purse or handbag របស់ខ្ញុំ is mine នៅក្នុងឡាន in the car ខ្ញុំបានទុកកាបូបរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងឡាន I left my purse in the car ខ្ញុំបានបាត់កាបូបរបស់ខ្ញុំខ្ញុំបានបាត់កាបូបរបស់ខ្ញុំខ្ញុំបានបាត់ is lost កាបូបរបស់ខ្ញុំ my purse or my handbag ខ្ញុំបានបាត់កាបូបរបស់ខ្ញុំ I lost my purse មាននរណាម្នាក់បានយកកាបូបរបស់ខ្ញុំមាននរណាម្នាក់បានយកកាបូបរបស់ខ្ញុំមាននរណាម្នាក់ someone បានយក is took or taken កាបូបរបស់ខ្ញុំ my purse or my handbag មាននរណាម្នាក់បានយកកាបូបរបស់ខ្ញុំ someone has taken my purse កុំភ្លេចយកលុយមកកុំភ្លេចយកលុយមក I forgot to bring my money ខ្ញុំភ្លេចខ្ញុំ is I ភ្លេច is forgot យកលុយមក bring money ខ្ញុំភ្លេចយកលុយមក I forgot to bring my money កុំភ្លេចយកកូនសោមកកុំភ្លេចយកកូនសោមកខ្ញុំភ្លេចយកកូនសោមកខ្ញុំភ្លេចយកកូនសោមកខ្ញុំ for I ភ្លេចយក
Plej is forgot or forget. Yok gon sao mok, bring my keys. Knyom plej yok gon sao mok, I forgot to bring my keys. Niang srah saat. Niang refer to a girl. You can replace this with Quat. Yeah. Niang srah saat. She is beautiful. Niang srah saat. She is beautiful. Quat sangha. Quat sangha. He is handsome. Sangha, handsome. Quat sangha. He is handsome. Prachia prayapip. Prachia prayapip. Popular. Motana pip. Motana pip. Proud. Motana pip. Proud. Morana pip. This is a big word for death. Morana pip. Another word for death is slap, right? Slap. But this is a big word. I just don't want people to say the wrong thing. If you want to say proud, then it's Morana pip. This is Morana pip for death. ខ្ញុំមើលមិនច្បាស់ ខ្ញុំមើលមិនច្បាស់ ខ្ញុំ for I. មើល is to look or to see. មិនច្បាស់ មិន is a negative word. ច្បាស់ is clearly. ខ្ញុំមើលមិនច្បាស់ I can't see clearly. ខ្ញុំមើលច្បាស់ I see clearly. ខ្ញុំមើលមិនច្បាស់ I cannot see clearly. Niang cheh chrieng. Again, Niang refer to her or she. You can replace the word Niang with Quat, but I'm using Niang. Niang cheh chrieng. She can sing. Niang cheh chrieng. She can sing. Cham rieng ni pi ruah. Cham rieng ni pi ruah. This song, cham rieng ni pi ruah. Beautiful. So when you want to refer to a beautiful girl, you said srah saat. But if you want to say a song is beautiful, sounds great, then you say pi ruah. Cham rieng ni pi ruah. Or this song is beautiful, or this song is has beautiful tune. Pi ruah meaning it's a good melody, right? Cham rieng ni pi ruah. This song is beautiful. Ba san, if. Ba san, if. Chol mok knong, enter in. Chol is to enter, mok knong, inside. Chol mok knong, enter in. Prachom, meeting. Net ra knia, all of you. Net ra knia, all of you. Ching chien mia, gold ring. This is the end of session 5. Please review the expressions and review the vocabs and pay attention to the script, subscript, and vowels. Thanks so much for wanting to learn Khmer, and have a good day. See you next time.